Ауаажәлар палата иахьа алагалақәа иҟарҵаз иахаҵгылап ҳәа сгәы иаанагоит аҳәынҭқарра ахада, апарламент, иахьа ҳашьҭоу аминистр, ашәарҭадара аминистрқәа, апрокуратура. Избан акәзар, иахьа убыс аҭагылазаашьа ҟалеит ҳәа ҳаԥхьаӡоит ауаажәлар палата. Ацәгьа аура, ацәгьа зуагьы ашьауӷа иақәыршәара цәгьахеит ҳәа ҳгәы иаанагоит. Иашоуп, иахьа иҭакугьы дыҟоуп, ашьауӷа иақәдыршәазгьы дыҟоуп, ацәгьа зуз ацәгьа дақәшәароуп, аха иахьа ҳара ишаҳбо ала, ари иԥсыҽуп макьана. Уи ус анакәха, уи наԥсыҽха, ус ҳгәы иаанагоит ҳара зегьы, ажәлар, оппозициахь иҟоума, даҽа политикатә, даҽа ҿырԥшыгак рымоума, ҳара ари аус аҿы, ари аҩныҵҟатәи ус ауп, ари даара зегьы рзын иус дууп, убри азын ҳжәҩахыр еибыҭан, ҳнапы еикәыршаны абри ҳаҿагылароуп. Иахьа ма аҳәынҭқарра ринститутқәа, сара исҳәарц исҭаху убри ауп, апрокуратуреи, МВД, СГБ, арҭ ма иԥсыҽхеит, ма ахәымга иҽирыӷәӷәеит иаҳа. Сышгәы иаанаго ала, ахәымга иҽирыӷәӷәазаргьы, ҳара ҳаҽҳарӷәӷәароуп, ҳнапы еибаҳаркыроуп, ҳхәыцроуп абри ҳшаҿагыло.